Umucho Wijambo Ministries. The Word of God is light. Kwisigira Imana, bene data, narabonye ntibitetereza. Kwisigira Imana, bene data, narabonye ntibitetereza. Mena mena, ndakuramukije igitondo ciza wowe kwanyumviriza. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo bukomeze kwa nawe. Ni wa mwanya mwiza w'ikiganiro n'uwese arakiza mushirizwa na Apôtre Elia. Tugiye gusenga amajambo y'Imana duhagaze ku iteme bivuga ngo "N'ivyo arabishoboye". Amen, n'ivyo arabishoboye. Kasoma ijambo ry'Imana sanga mu gitabo ca Bibiliya muri Mariko, igice c'icenda, umurongo wa 41 gushika 27. No mu Vyahishuwe turajayo, igice ca 41, umurongo wa 5 n'uwa 6. Soma izina rya Yesu Kristo, Umwana w'Imana nzima. Yesu araza, Yesu arababaza ati, Yesu abaza se ati: "Amaze igihe kingana ki bimutera bityo?" Aramwishyura ati: "Uhereye mu bwana bwiwe. Kenshi cyane imuta mu muriro no mu mazi ngo mwice. Ariko namba hari ico woshobora, tugirira akagongwe udutabare." Yesu aramwishyura ati: "Uvuze uti namba wobishobora? Reka byose bishobokera uwizera." Se w'umwana aca araturika cyane ati: "Ndizeye, fasha kutizera kwanje." Yesu abonye abantu bagwirirana biruka, akankamira iyo mpwemu ihumanye ati: "Ye wa mpwemu w'ikiragi kandi w'igipfamatwi, ubwanje ndakubariye, muvemwo, ntukamugaruke mukundi." Iraturika, iramujegeza cyane, imuvamwo amera nk'uhwereye, bituma benshi bavuga bati: "Arahwereye." Yesu afata ukuboko, aramuvyura, arahagarara. Ibyagera kuri ya ntebe iravuga iti: "Raba, byose ndabihindura bishasha." Kandi ati: "Andika aya majambo yanje, aya majambo nayo nayo kwizigirwa." Kandi ambarira ati: "Karabaye, ndi Alufa na Omega, itanguro n'iherezo. Ufise inyota nzomuha kunywa ku isoko ry'amazi ku buntu." Amen. Mwami Yesu aguhezagire. Igitondo ciza twumvise amajambo y'Imana. Haleluya. Inkuru ya Yesu iri ahantu hari umuhungu w'ikiragi yavuze ari ikiragi, yatumye abigishwa be kwirukana iyo mpwemu, birabananira. Ubwo rero ya mugabo nyine umwana abonye Yesu aramutakira ati: "Bahungu bawe byarabananiye, abigishwa byarabananiye." Ati: "Rero ubwo umwana wanje amerewe nabi, Imana itabare cyane rwose." Mu isi hari ibibazo n'intambara, hari ibinaniranye bigora abana b'abantu, ariko byose bigora abana b'abantu n'ibikugora ku Mwami Yesu birashoboka byose, n'ibyo arabishoboye. Aleluya. Uyu muntu yari arushe Yesu, umwana wabuze ari ikiragi, ariko Yesu ahageze, aleluya, aramusigurira ibyo nyine ibintu bimeze, aramubwira ngo: "Nimba wabishobora, udutabare." Yesu ati: "Oya, byose bishobokera uwizera. Namba bishobora byose bishobora kwizera." Amen. Umugabo ngo ashagira akoma induru ati: "Ndizera, ndizera, mfasha ukwizera kwanje." Imana ishimwe cyane. Reka mbwire ikintu kimwe: wowe uriko uranyumviriza uri mu bihe kanaka, ahantu utabona inzira, bimeze ukuntu kanaka, bifise ukuntu bimeze, bigeze ahantu, ariko aleluya, Yesu araje, mwizere. N'ubu Yesu arakiza, n'ubu Yesu arabohora. Imana ishimwe cyane. Wamengo ntibyoshoboka, mugabo Yesu akora igitanga. Aleluya. Intumwa zari zananiwe. Hari abantu bananiwe kugutabara, hari abakomeye bananiwe gutabara, hari ahantu utabona abantu wize byanse kandi bisubiranga, ariko haraje Umwami w'abami. Aleluya. Yesu atumva wa mpwemu w'ikirenge ahandi kutumva: "Ubwanjye ndagutegetse, muvemo." Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ubwo akivuga ngo ikimujegeza imuvamo, reka ngutangarize kino gitondo, aleluya, Yesu ari hejuru y'izo ntambara, ari hejuru y'ibyo byose ubona bimukikuje, ari hejuru y'ibyo bintu byose, ari hejuru y'urupfu. Yazuye Lazaro, arazuka. Amen, amen. Arenga ibyo byose ukuvyumvira. N'ubu arakiza, n'ubu arabohora, n'ubu aratanga umugisha, n'ubu arahezagira, n'ubu arirura. Aleluya. Aracyatanga ibintu ku bizeye. Yesu ashimwe cyane rwose. Byashobora tubwiye ngo aleluya: "Raba, byose ndabigira bishasha, ndi Alfa na Omega." Amen, amen. Kandi andika amajambo kuko nayo kwizigira. Aleluya. Ati kandi. Ati unyotewe nzoma amazi yanje ku buntu. Bwana asifiwe sana. Abizeye barashikira amasezerano. Haleluya! Ni kubw'ibintu kimwe mu isi nshasha utabona. Haleluya! Hariyo ubwami bw'Imana. Mu bwami bw'Imana harimo ibyo dukeneye. Mu bwami bw'Imana hari ibyo ushaka, hariyo gukira, hariyo kubohoka, hariyo umugisha. Haleluya! Hari isi nshasha wagenewe, hari ibyo ushasha wagenewe. Yesu ashimwe cyane. Hari kile gikuje kibi, ariko hari kile ciza, haleluya, gishoboye kuza ku buzima bwawe, kandi ibyo byose bigashobora wizeye Yesu. Kiriya gihe yarakijije uriya muntu aguwa amatwi w'ikiragi. Haleluya! N'ubu Yesu arakiza, n'ubu Yesu arabora, n'ubu Yesu arirura, n'ubu Yesu atanga umugisha. Ndagutangarije kwirwa na Yesu kino gitondo. Ndagutangarije guhabwa umugisha na Yesu kino gitondo. Ndagutangarije guhugwa mu gashoro na Yesu muri gitondo. Ndagutangarije guhabwa umunezero na Yesu muri kano gatondo, muri uwo muryango wawe, muri ubu buzima butagira insobanuro, muri ubu buzima butagira epfo na ruguru. Ndagutangaje Yesu ahaze. Abantu barabizigiye, baraza, biranka, urarira, uragira ubwoba, biranka, biraparangana. Ariko ndavuze ngo Yesu reka aze mu nzu yawe aguhindura abana bawe, wa mupapa we. Reka Yesu aze mu nzu yawe, wa mama we. Yesu aze mu kazi kawe, wa muntu we ukorwa mwene nce nikize. Yesu akajemo akaryoshe. Haleluya! Uronke promotion. Yatangaje Yesu ngo yivaye mu buzima bwawe uri mu bugaragwa. Haleluya! Nawe Yesu akurana mu bugaragwa. Yesu ashimwe, aracakora mu bugaragwa, intahe ziracashingwa. Ntabwo gushinga intahe, nawe ushinga intahe kino gitondo, nawe ushinga intahe. Haleluya! Ndetse abantu babone yuko Yesu yahinduye amateka yawe. Haleluya! Hari umuntu wigeze yandika ngo Yesu yagiriye neza, watinya bakubaza ati ngo ndi Yesu yagiriye neza. Yesu aracagira neza. Amena. N'ubu Yesu arakiza uwo mupapa n'uwo mumama, nabo abantu bari aho hantu babonye igitangaza. Haleluya! Bashima Imana. Uwari kiragi ariko aravuga, utari ko arumva ariko arumva. Haleluya! Bari bazi ngo arahwereye, wese ubushyira mu vyura ku tugogo, waca aravyuka. Reka mubwire ikintu kimwe: Yesu aracavyura abantu biwe. Reka akuvyure nawe kino gitondo. Haleluya! Akuvyure. Hari ibyo ugomba kuvyuramo, byose urabigira bishasha, n'ibyo arabishoboye. Nemeje kuvugishwa mu ijambo ry'Imana ibyo Yesu yashoboye. Haleluya! Mwari urugero rw'uyu mupapa yarasa umwana w'ikiragi, haleluya, kandi atumva. Ibyo Yesu yashoboye mu ijambo ry'Imana nibyo rero nakubarira, ndetse nogera ko none nje kubwira rero ngo n'ibyo arabishoboye. N'iyo misozi iri imbere yawe arashoboye kuyisenyura, ubwo bugaragwa arashoboye kuburangiza. Haleluya! Tanga amazi ku buntu, abizeye barashikira amasezerano. Yesu byose ku musaraba yarabirangije. Haleluya! Niyo mpamvu wizeye urashikira ibyo usengera, wizeye urashikira ibyo ubwira Imana. Haleluya! Iyo mitsi mubiri wawe bimeze ukuntu kanaka muri bya Yesu arashobora kubohora. Haleluya! Ntabwo arimo adakiza. Haleluya! Ntabwo arimo adakiza, nta kibazo adakuramo. Icyo gituma, haleluya, bivuga nshize amanga. Haleluya! Birura muhera ndabikubwire, ese nawe ubyumve, nawe ugire ukwizera, wumve Yesu, haleluya, ko agikiza, ko akibohora. Wizere. Haleluya! Wizere n'umugenzi. Yesu ashimwe cyane. Niba nawe usengera, nawe musengere wizeye. Haleluya! Wizere, wizere kugira urushasha, wizere kubona gukira, wizere kubona kubohoka, wizere kubona umugisha, wizere ibyiza birahari mu biganza. Haleluya! Uwiteka Imana uri muri ibyo aribyo avuga ngo ku birenge byawe niho natabariwe, atamarira nahazanye siyo natahanye. Yesu ashimwe cyane rwose. Haleluya! Yewe mu nda bimeze nabi, utari ikintu kiyo, wifuza umwana bikanka, reka mubwire ikintu kimwe: Imana irema abana birahinduka, ijuru hari abana. Haleluya! Byose ushaka, Yesu ashimwe, aragifise. Gira ukwizera. Haleluya! Byose ngo bishobokera uwizera. Aravuga ngo ugize nyamara bishobora ateka, byose bishobokera uwizera. Nawe ni wizere, izere. Haleluya! Sinzi uburyo ukoresha mu kwizera. Izere ko Imana ishoboye guhindura ubuzima bwawe. Izere ko Imana ishoboye gukiza ayo maguru, ishobora gukiza ugatambuka nawe ugashika ku ntumbero. Iminyururu ishobora gushagagurika, ayo mabariyeri y'abana b'abantu ashobora kuva imbere yawe mu izina rye. Haleluya! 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 Ndabona ushinga intahe, ndabona unezererwa umwami Yesu, ndabona ushinga intahe, ndabona amateka ahinduka, ndabona Imana ihindura ubuzima bwawe. Nawe ushinga intahe, biracashoboka. Uyu mupapa birashoboka kuza guhinduka ukagira icyo umaze, icyo umariye umuryango wawe. Birashoboka yewe kuranyumviriza ku mateka yawe ahindurwa n'uwo kiganza c'Imana, byose abigira bishasha. Ni Alfa na Omega. Andika amajambo nawe kwizigirwa nayo kwizera. Haleluya! Iwizere umwami Yesu, iwizere imbaraga z'ijuru, iwizere imbaraga z'ijuru rishasha, iwizere imbaraga z'ibintu bishasha ko bigishoboka kuboneka. Haleluya! Yesu aracatabara, Yesu aracakiza, Yesu aracirura, Yesu aracatanga umugisha, Yesu aracabirema, Yesu aracabikomeza. Nakira guhura, nibakire guhura ibiri mu biganza by'umwami Yesu Kristo. Haleluya! Arahashika. Arahishikira aho hantu akora ico gitangaza. Yesu yishikiye mu rugo rwawe, yishikiye mu buzima bwawe, ari kumwe nawe, wakora ibyo byose byaguteye ubwoba. Mwizere, haleluya, mwizera w'intahe, mwizera ahindura ubuzima bwawe, ntucike intege. Ndakubwiye ngo wizera urabona ubwiza bw'Imana, niwizera uri igitangaza. Haleluya, ndakubwiye ngo wowe wumve neza, niwizera uri ubwiza bw'Imana. Akira ubwiza bw'Imana wewe wizeye, akira kusuga umutwaro ku buntu, akira guhindura amateka ku buntu. Haleluya, ni ku buntu, nta kiguzi, kubera ko iguzi yaragitanze ku mwami wacu Yesu Kristo. Ineza yiwe ikomeze kuba nawe mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Amen, amen.